Te aijja binya 6 baze Fatandar gáñthi lofélai niya, ítara Mog baiye. Te lofélai baze ítara góli goi gáñthi mare, gáñthi mare góli baze. Here dhoóñr dhoóñr 15 zon asé de híinore ehón baijjaiyóre zuúñr baze tará átthem báñgi diyóre giya maa loi giyói, ikká loi giyói, doón mikká. Tarfore 55 zon ne háñt zon asé, ítarare hélaikké, ítarare zogara dibou re. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah pake beggúnore hefzo amanor sáte rakók, amin ya rabbal alamin. Ar Hazrat ol, onorar muúntu 404 lombor part loiyóre cúmar óilam, fottí zone zoruri part iyanore fúniyon, kessú dorkari voice onorare iyanor mare fúnaiyon. Toi onorar opinion comment or mare pec goriyon. Toi añára voice fúni sai. Rahmanir Rahim. All Rohingya Miju Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, Juma Mubarak. Añára onora ze dónor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Óti koumor fikir zikir loi hotábatta hoiyé de báiyain de, hóbor hábor tuló de báiyain de benta cúkuriya. Hásatan mastor báiyain onno onno zubanor hóbor ore buzai de mastor báiyain de benta cúkuriya mor báiyain. Allah subhanahu wa taala añára onora beggúnore toufik ata gorí douk, mumkin óinilla nizor koumore zin no zane, no buze koum inore añárare, onora añárare buzai dibolla, tarare báiyain de Allah toufik douk. Jazakumullah khair. Yar bade ekkán hotá zainda mone hoó de mor báiyain. Ehón kissú Mogor media maze uçí aiyé de, ítara Mondore yó de asé kobza goijjé, Sanda hoó de, Tandue hoó de, Sandare yó kobza goijjé en hoór. En hoiyóre kissú Mogor media maze hóbor uçí aiyér. Kola hala mikká, endilla mikká, ende Moge de tara kobza gorí felaiyé en hoór. Toi e hotánore zainta mone hoór, hás gorí gorónor bútore asó de báiyain, zara enti bar tákiyóre tara loi telifon kontak gorí hotábatta fusár asár goró, interview goilló, jankari goilló, ítarattú báiyain de gom gorí hotán fusár lo. Kiyólla Mogor mediattú zin uçí aiyér, iín biccác no lage, Moge de asé tarare uzu thaniyóre hoó hísabe. Toi Mogor de asé bútore giyaré Sandare adde Mondore kobza goijjé en hoiyóre Mogor mediattú elan gorónor ekkán beci lamba ekkán mani asé. Añí báiyain de yián buzai diyé de ki zano ni? Arkanor maze hás gorí diyan zaga doriyar laine faiyé de, ekkán óiye de Tandue hoó de Sanda, arekkán óiye de Mondo. Iín Arkanor hoilla cóor iín. Bar muluk loiyóre cóco dóri tijarot wagaira gorí fare de Arkanore tottorki goríbolla. Iín ekkán de asé main main zaga, e diyan zaga Arkanor maze. Ekkán óiye de Tandue hoó de Sanda, arekkán óiye de Mondo, añára Mondo hoi diri. E diyan zaga. Tóile Mogor mediattú aijja elan gorédde, ítara Tandue hoó de Sandare yó kobza goijjé, Mondore yó kobza goijjé. Toi iín kobza goijjé hoónor mani ítarar koumore de asé tosolli dibolla. Mog koume de asé abas no tule fán, kiyólla Mog beci morar hísabe koum bigiri zaibo buli iín hodún siyasi hodún plan estemal gorédde Moge. Buijjó né báiyain? Yar bade arekkán zinis hóborottú uçí aiccé, añí torjoma gorí dibolla fursot no fai, hísabe báiyain de aijja añí muke hoi de añí fori sai. Arekkán hóbor maze uçí aiccé de Borma mediattú. Moger hotá óilde añára Mondor hárire zodi kobza gorí faijjí de óile, Mondor zodi kobza gorí faijjé, Mondor townore zodi ítara kobza gorí faijjé de óile Moge hoódde, hoódde añára Bangladec loi cóco dóri kuliyum. Añárattú zin zin gorá foré duniyai loi tatal uwak de hoódde añára goríyum. Yián óiye de main target Mogor. Bana sirif Mondo no, Sanda yó, Tandue yó. Kiyólla iín doriyar hañsá loi, hé, címar laine foijjé de zaga, inti óiye de Bangladecor, inti Mondor címa, Mondor cóor yián loi címa foijjé, mani bar muluk loi, Bangladec loi. Sanda loiyóre címa no foilleyó, oinno dec címa no óileyó, doriyar laine foijjé de zaga, Sanda hoódde beci main zaga yián. Zara Rengun giyó, Tandue maze asó, bout añára Rohingya báiyain asé, ítara hoi fare. Tóile bar mulukor zaház wagaira inti uzi fare, cóco dóri gorí fare de, yián óiye de Sanda, inti Bangladec bar muluk loi tijarot border foijjé de yián óiye de Mondo. E diyan zaga Arkanor beci main zaga. Te iínore kobza goijjé hoiyóre de asé ítara ziyán hóboror maze tuler Moge. Aijjó de añí dekí de kobza gorí no fare, ítara Mondore kobza gorí no fare, Tanduere kobza gorí no fare. Te kobza goijjé buli hoór ítara elan kiyólla gorér, ítarar koume abas no tulé fán, ítarar koum de asé bigiri no za fán, ítarar cóitinna plan ínottu bigiri no za fán, ítara de asé abas ín tulédde. Tóile iín añárar Rohingya koumottu buzá foribó. Kissú bái inde de asé, Mogor uzu ziíne thaner, ítara de asé, Moge ziyán hoór yíanoré de asé, arekkán cúndor gorí, háñzai mázai gorí koumoré buzái der. Kiyólla ítarattú Mog loi mila foredde, Mogor gulam bana foredde tolla. Aññí yían agottú iccorin hoói didde kiyólla, koume buzí fare fán. Iín hodin siyasotor hodin plan. Iín bicí siyasi plan, iín bicí dhoóñr plan. Ekkán no, gorí no fare ziníc ekkán goijjé buli hoór koumor moddé dóri gela dón yíanor maáni koumoré hátot gorón, koumoré kontrol gorón. Koume tarár hélaf abas no tulé fán. Aijjó honó Maundor thaunor kobza gorí faijjé de no. Sandari honó aijjó mukammel ítara kobza gorí faijjé de no. Kobza goijjé buli hoiyóre kiyólla gorédde, tarár main target de híin. Híin zodi kobza goijjé de óile yar age hoói fán. Bangladece yíanor maze sáñt dibo, Bangladece hoói de asé. Maundor hári zodi Mog bagiye kobza goijjé de óile, Bangladec loi Mog bagi loi de asé, sórsodori lain ítarattú, ekkán hókumot loi arekkán hókumot loi zendilla taallukat gorá fore, sórsodori óite zendilla taallukat asé, éilla gorí faribó. Híyan gorí faille mottor Mog kamiyab. Hotá buzón niya? Te Bangladecor hókumot ehón asé de íba target ítara tuli dite Mog bagire yíanolla. Hotá buzón niya? Tóile yían Mog bagiye ziyán hoór, yían to aññí dekí de aijjó tará Maundoré kobza gorí no fare. Kissú kissú zaga kobza goijjé, fara kobza goijjé de ín de asé, ke dur giyá no. Thaunore zodi kobza gorí, bútore moddé kobza gorí faille, Maundor adde thaunore Mog kamiyab ói zaibói, étolla hoóidde mor báiyain. Yar agottí fura Rohingya koumottí añára ítara dúkabazi daga maze nuái. Añárattú janor loi kélai óilo. Mog iínoré añára kamiyab óite din no diya gorí añárattú. E hotá aññí abbar hoóir. Ó Rohingya maa boin baf báiyain ókkol, Rohingyattú zodi azadi faite mone hoilé, hári loi de hók yían wafes faite mone hoilé, Arkan decór maze oinno oinno koumor dóilla uggúa azadir sáñte diyar koum boniyóre asé zindigi goittó mone hoilé, din Islamoré noiya gorí abbar Arkanor zominor maze turon goittó mone hoilé, Rohingyattú Mog bagi iínoré, iín loi lora foribó, iínoré ziti tó di no faribá. Iín loi loriyóre, zendilla fare jan loi kélai óilo, ítara Mog bagi iínoré duñra foribó, lora foribó. Toi Rohingyar háir óibo, ar noóile aññí Rohingyar háir no dekír baz ókkol. Étolla aññí hoóidde, Moge ziín Mogor midhiyattú hóbor hoór, iín zútha mutha, iín tará zeddúr hoór eddúr no, tará koumoré kontrol goríbolla, koume de asé tarár hélaf abas no tulíbolla, iín siyasot polisi estemal gorédde. Aññí zeddúr zani faijjí, koumoré zanai di, báiyain, baki koumottú zanan gorá foribó. Janor loi kélai óilo bazi ókkol. Ei Mog iínoré Arkanoré honó dinó Mogor dec banaitó no diyúm añára, añára Rohingya ókkole, incállah, biiznillah. Añára Arkanor honó alek hókumot gorí goríbolla saidde no. Añárar hók, tará dóilla ziyán ekkán dhen wokói añárattú accíl, hári loi de yían añára wafes loibólla saidde. Añára zettór maze wafes loibólla sair hók yían, añára zettór maze Arkanoré alek gorí hókumot no sair, añára tarár loi mili zuli táibolla saidde hísabe, añára age zendilla accíl Borma hókumot táibo, añára dec inor maze de añára decóttu hísabe táikkum. Yá unu zomanar maze zendilla añára accílam, endilla táibolla saidde tolla. Dec yían de Borma hókumotor tole táibo de. Honó báiyain añára galali gorí hoibálla, aññí koumor andaz buzí hoóidde, koumor murubbi ókkolor andaz buzí hoóidde. Dec yían Arakan hoódde yían de Bormar dóilla age de Bormar dec táibo de, Myanmar naingan táibo de. Mogor dec honódin añára banaitó no dim, Rohingya ókkole. Zodi Mogor dec banai di óile, Rohingya ókkolor kiyamot aiyé fán hodin cánti no faiba. Zodi óde Bormar dec táile, Rohingya ekkán endilla poóñi zaibo, aññí dekí de endilla ekkán chance zai faribó. Mog inor tú zodi Rohingya zodi ziti fare de óile, Borma hókumotor hókumot yían zodi Borma hókumotor nice de zita, aññí militari hókumot hotá no hoóir, militari zalem, militari hókumot hotá no hoói. Ar uggúa aibó de íba hókumot Arkanor maze óde Borma hókumot táibo de. Borma hókumot tole táile zeddúr Rohingya faida faibo, Mogor hókumot óile honódin faida no faibo de yían aññí dekír hotá yían hoóidde. Toi etolla hoóidde mor báiyain, honó báiyain no buzí, tará ultha buzíbo. Añára Arkan azad saidde, Arkan añára honikka honó Rohingyar murubbi azad no sa alek gorí, honó Rohingya Arkan alek gorí Rohingya dec banaibálla no sa. Añárar hók zan hárile añára yían hoóidde, tolla hoóidde añára. Añárattú dec yían óde Borma, Myanmar naingan accíl age, yían yó Myanmar naingan táibo, Borma hókumot tola táibo. Rohingyare lekin hók kán oinno oinno koumot dile añára loi faille, yían añára Rohingyalla kamiyabi. Honó dinó añára Mogor dec banaitó no dim, yían óilde Rohingyar kamiyabi. Zodi gorí faro Rohingyar kamiyabi, bazi ókkol, automatic. Jazakumullah khair, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Yián tó ekkán de asé, Abu Baiyad báiyor ekkán de asé clip sibi dórilam. Toi Allah taala híbare de asé, zetókkal foijjonto híbare Allah taala duniyar modde háyate raké, híbare sehét mazé de, híbare de asé sehétore Allah taala hamani duniyar modde beggúa háyator modde borkot diyaré. Hámica nizor koumore de asé sóiyi hotá buzáibolla, sóiyi hotá zana dibolla buli Allah taala híbare toufik douk. Allah taala de asé yá zendilla maincóre sóiyi hotá buzáiyaré de asé maincóre huciyar gorí der, endilla aró muúmikka endilla gorí dibolla Allah taala híbare toufik douk. Toi yián tó Abu Majed báiye zekkán hotá hoiyé, yián waki sóiyi hotá. Tóile ehón Mog Bormar ziyán politics soler, Toi Moge target óiye de fóile añárar Mongdu hoó de yián ore de asé tarattún beca beci target óiye, target óiye de honnán-tún Bandorbonor mazé ziba niki MP Bahadur buli hoó Mogor fua nai. Ítile de asé, óttar baf Mog loi Bormar bútore zedún Mog asé, tará loi boddin boddin te taaluk asé, taaluk hotábattá sole tará óde, tará hétte kessú bol fa. Tóile añárattú ehón buzá foredde, zedún hás gorí aré Bormar mazé Musolman buli hoiyar así. Dóro añára decór baáre, decór bútore, hás gorí decór baáre manúic beci, decór bútore manúic hom, hom cóinno. Tóile añára baáir mullukor mazé, Saudi Arobor mazé, Amerikar mazé, Kanadar mazé, New Zealand mazé, Malaysia, Australia, Japan, Kanada. Toi añára zaga bo zaga mazé manúic ókkol así. Añára beca beci manúic ókkolottún de asé Borma Arkan hoó de yián nizor oton hoó de yián kolobottún de giyé de héndilla cótor mazé 60% or uore asé. Hé dece añárar hotá hoilé, ítara hé no de fúno de héndilla manúic eriya. Toi fikir óilde, tóile añára Malaysia zai faijjé, Malaysiattú añára keéngori Amerika zaiyum de. Amerika zai faijjé, híte ho bosór hoó de añára sañdor decór mazé keéngori zaiyum de. Kiyólla zendilla añárar burá buri hoitó, hoó de háfe hoó de gañte dile, íba rasta no sine, gari dholi dibo né, honíke baijja mari felibo né, kiyólla íte gat tuwa duwa. Cánti honó mikká no fade. Tar gator mazé zetókkun zai no fare, héttun tar cánti nai de yián te buzí, te gat tuwar mazé te de asé ki ói zagói. Rastat foillé ónno fa, hálot foillé ónno fa, garir tole foillé ónno fa, baijja mari félai te ónno fa, durma tar molokol moot ói zagói. Giya yó añárar ham héndilla óiye. Tóile ze durot giyé duror mazé ekkán háñc faile, añára saidé yián añárar azadi. Toi añára yián mazé táki añára cánti faiyum. Mogor hátta ke honódin no faiyum de, ze foijjonto añárare Allaye ziyánor mazé añárare diyé, ziyánor mazé añárare añárar maiye biyaiyé, añárar oton, añára zetókkun lon no fai, duniyar asmanor gurar mazé gile, sañdor decót gile añára cánti nai de yián añára buzí no fari. Te Allah taala de asé beggúnore sóiyi buz diyaré, añára Saudi Arobor mazé, Amerikar mazé, Kanadar mazé házaro bosór gulami gorí táki faijjum, mogor Arkanor mazé ziyán niki añára ekkán zobin, uggúa goru, uggúa sóol, girós boni faijjílam, héndilla uggúa girós añára honómikká boni no faijjum. Mogor añárar koumottú yián buzá goltir duara añára dukkór mazé fori zar de, ekkán añárar báiyain ze ze zagar mazé asó, hár refugee kemor mazé hodún manúic asé, tóile de asé, hítara ekkán híyantún adá góntar mabalar mazé tará fora félaiye, Arkanor mazé endilla ódde tará no zane bóle. Tará no zane, ziín fonná foijjé tará mastori gorí eçé fottiya hamar, ziín bañla asé ítararé, gaila hamar sóri tará híkka moólot fori giyé goi, ar ki óre de asé 60,000 tiya hamai battí de asé, 20, 10,000 tiya fairá híte mastori gorér eçé. Toi decór mazé ki gorér, ki no gorér, hítarattú honókkan hóbor nái. Añárar hálot hondilla óibo de muúmikká zaiyaré, añárattún aibó de generation ibár hálot hoikká bigiri zaibo de. Kulai báfa dudi se añára zedún mastor ókkol, moloi ókkol, háfes ókkol, awam báiyain ókkol, decór baáre, decór bútore báfiyaré, añára zodi sóiyi rastar mazé lami aitam, agalla dua añárattún honókkan añáralla oiya no óito, añáralla honókkan bazá no óito, añárar dec, añárar otonor mazé añára dec cánti goríyaré, híyanoré Singapur banai, Japan banai, Australia banai, Kanada banai, añára táki faitam. Añárattún kiyólla, ehón añárar báf óiye de, foriyar zagar mazé zaiyaré ekkán zodi ekkán gór barali faille, híte baccá. Ítar híte de asé, híyan tar decór dóil, te de asé, híyan mazé hestani fai fán, te de asé, héçe ar de asé, facility ar dóilla, híyan tinore awara gorí solibálla añárar fikir eddur. Te hétolla hoóidde báiyain, fottí zone ehón decór bútore beca beci manúic ókkol dukkór mazé tóile de asé, añárar mujahid ókkol de asé, fottí din fottí din tará lorair mazé, jongor mazé fori asé, tará hái farenné, loi farenné, tarár hálot ki, decór bútore zedún añárar maa boin ókkol rasta rasta zóror mazé bizer furer, gór dór mazé nái. Toi decór baárot din fottí din manúic morat asé. Toi iínor báfa sinta goríbolla añárar báiyain zeduggún decór kuna kuna asó, decór bútore baáire, beggúne báfiyaré, ek sóiyi rastar mazé aiyaré, meérbani goríyaré, añárar decólla, añárar otonolla añára báfiyaré, añárar oton ba keéngori de faijjum de hotá añára beggúnore báfibolla, beggúnore kucíc goríbolla, Allah taala beggúnore sóiyi hálotor mazé aniyaré, sóiyi amolor mazé aniyaré, ettefak gorí añára rakíbolla, Allah taala añára beggúnore toufik nosib formok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi keén asó tuáñra? Añára yó gom así, Allaye añáráre yó tuáñrar dua borkote gom raikké. Toi aijja binya 6 baze Fatandar gáñthi lofélai niya, ítara Mog bagiye. Toi lofélai baze ítara góli goi gáñthi mare, gáñthi mare góli baze. Here dhoóñr dhoóñr 15 zon asé de híinore ehón baijjaiyóre zuúñr baze tará átte báñgi diyóre giya maa loi giyói, ikká loi giyói, doón mikká. Tarfore fonzaic fañs zon ne háñt zon asé, ítarare hélaikké, ítarare zogara dibo ore. Te tarare zogara dibo ar aijja mal tal asé de híin aijjó no nela ítara. Te ítara mal tal aijjó no nela, mal tal niyala ibar aijjó hono nai. Ei ítara bore manúic dóri loi zagói de uggúa asé, tai mal tal loi zagói de uggúa asé, tarar gáñthi mare zimmadar dibo de uggúa asé. Toi Mundure 2 din thaim diye, Mundu mare ítara gólibo gella naloi, nalor. Toi ítara ehón bicí aiccé, Mundu goli gole nalor, Mog bagi ókkol bicí aiccé re, añárar toi añára ehón nili guli no fari tará, añára ehón taráre hoóidde, añára toi kissú nái, añárattú ehón góror mazé háibolla bazar tazar kissú nái, añáráre ehón ekkán rasta don, dahá dona, hín den hoiyére. Toi ítara añáráre hoódde, añára 2 din, tuáñra 2 din aini bordac goró, añára 2 din baade Mundu giya goijjum, Mundu lofélaiyum. Toi Mundu lofélai baade tuáñráre añára ehón ekkán rasta gorí diyum. Tuáñrattú báfa no foribó, añára tuáñrar rasta 2 din baade gorí diyum, hín hoór añáráre. Ítara 2 din hoódde, 2 dinor bútore ehóno giya goi no fare nan. Ítara 2 din hoiyé de híyan ehóno 2 dinor bútore giya goi no faribó. Toi añáráre híkka gorí buijjé, añára zehón guzori, añárattú ehón hána fina kissú nái. Te añára ehón kela gas gáñi gari, kela gas gáñi gari hái de añára ehón. Te añáráre mas saite zaito no der, honikka zaito no der, ítara mas, manúic mas bisi deki de, hé manúic kinore do fontottú dóri felai, mual hala asé de, mual hala híntu dóri felai re, ali kin buli hoi, loi giyé tará bani ore. Te maincé mas tas sai no fare, zai no fare, hál mare, ali kin nai, ali kin fargarar buli hoi guli mare. Ítara añáráre bicí zehón zai zulum gorer. Toi keén goijjum, así tará añárar, tarár giya mare fori giyói, tarár banot fori giyói. Hé hísabe añárattú, añára tarár hotá ki gorá ziyán hoó yían fúni táa foré. Te ehón Fansar gáñthi de nan fúra félaiye, ar ekkán asé de cúde hañña fatar gán. Ji, beca beci cúkuriya. Macállah, añárar Abu Majed bái, te areggúa bái, areggúa bái beci cúkuriya gorí, beci dami nami hotá ókkol hoiyé bái inde. Fottí zone fúniyon, voice gín miss no goríyon mor panel. Toi no fúnite óile ar fúnni ki, voice in beci important voice, yián olla onorare arekbar hoóir. Toi onorare añí part ziyán niki 403 nombor part asé, yián añára hoiyí, iín beggún. Toi aró bái inde tarár zuban añáre bout kessú hoiyé, ere bútore hotá beci cámil hár bái inde hóbor diyé de inlire. Toi onorá yó kessú grounor kessú voice, óitolla onorare show goijjí de, onorá sini faro fán. Abu Majed bái uñrottú hoiyé Mogor plan, iín óilde siyasot. Tarár kome tarár attack no gore fán, iín beggúne foillar part yián añáre clear hoi diyé, onorá part yián zai saiba. Ar yar fore mor bái ókkol, itarár target ódde añí onorare hár boktot hoi, Maungdaw, yar fore Tendwe. Sanda ziyán asé, yiánore Tendwe buli hoó, yián óilde business center. Toi lekin Moge galor uore, mane ki moza loi fare deriya, soppon dike deri. Tará zodi bon gorí félaiye hoileyó, tará kobza goijjé hoileyó, ódde Bormar inti zodi businessor rasta bon gorí félaile, toi Bangladece mal dibo de beggún monga ói zaibo, ar Bangladecottu mal anibo de iín yó taráttu tax diyore bisan foribo, beci dam ói zaibo mal ókkolor. Toi asól to Bormar inti mal guli anor zoriya, Arkanor inti nile de mal iínor zoriya manúic guzara gorí farer. Toi lara ói óile thík kar sali ói giyói, mal samana monga ói giyói, maincór zina muckil ói giyói. Toi mor bái ókkol, ehón añáráre Abu Majed báiye hoiyé hotá yián, hár boktot mare onoráre hoóir. Añárattú honó dec no lager, añí beci bidiyot mare hoiyé de asé onoráre, añárattú dec no lager, añárattú right lager de, hók lager de, ziín añára right ókkolore cóbak goijjé, iín añárattú wapes lager de. Toi ehón añí foillar part yiánot mare hoiyé, añára baáre así de iínottú dec bilkul no lager, bútore así de iín 10 lak, 12 lak maincóttu dec lager de, part yiánot mare añí hoi diyé onoráre. Ódde bái bái ódde ehón hotá yián hoiyé de. Toi añárattú no lager de hísabe Allah añáráre dibo né. Toi ei hísabe mor bái ókkol, honó halotot mare Mog zaga iín kobza gorí no faribó, tura mora endilla aram gorí bile zaga ókkol kobza goijjé de, ziínore tarár komore tará tosolli der. Lekin no soliba, hótom gorí félaibo, Mog no soliba. Military ttú hár ciz asé, mari billa buriyore. Toi itar uore almost case soler de, peca soler de hísabe ite ekkán dóijja dórer duwa. Noile sona ita tiki Rohingyar fain zorurot nai. Kiyólla? Yar agotí military dil, Bormar zalimi ókkolor dil jiti faijjé de Moge, yián ókkole tarare fura sát diye. Ebar añára Allah taala kel bodoli diye. Rohingya zodi agot jiti faijjé, Rohingya military r fóti miliyore bout kessú gorí faribo, right dhendu faibo, akkuare dhendu faibo. Te yián ókkol buriyore yián añára fura Rohingya te sát don foribo, freedom fighter ore. Lekin añárattú fura hókumot lagedde no, añárattú right lagedde. No buzo? Allah taala buzibálla toufik dók tamam musolmanore. Ehónor woktot mare jane male foti zonotte modot goron sa. Ar beci maincé hoiddo no fare hoódde, iín beggún sóiyi hotá, iín beggún añí part uganot mare hoilam onorare. Allah taala añárar báindore zedún thaimor uore update ókkol der, koumore buzar, Allah pake fottek zonor juhud mehénnotore kobul gorok, Allah pake sáte sáte háyator nanore kodor gorí ahératot toiyar goríbálla toufik dók. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Cóf Rahmat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.